Assalamualaikum teman-teman. Bertemu lagi dengan Bu Guru. Hari ini Bu Nur, Bu Ima, dan Bu Lita akan mengajak teman-teman semua untuk belajar bagaimana sih cara mendoakan orang yang sakit. Dan Bu Guru akan memberitahu cara penggunaan masker dan etika batuk yang benar. Yuk kita simak. Nah, di hari keempat ini, Bu Nur akan mengajak teman-teman untuk mengenal bagaimanakah adab menjenguk orang sakit dan tentunya doa menjenguk orang sakit. Sebelumnya, Bu Nur mau tanya dulu nih, apakah teman-teman pernah sakit? Kasihan sekali ya. Lalu, adakah sahabat, kerabat, saudara terdekat menjenguk teman-teman yang sedang sakit? Lalu, bagaimana perasaan teman-teman ketika dijenguk? Nah, yuk kita mengenal bagaimana adab menjenguk orang sakit yang dicontohkan oleh Nabi dalam beberapa hadis dan juga disebutkan dalam Al-Quran. Menjenguk orang sakit ada adabnya loh teman-teman, ada tata caranya. Yang pertama, memegang bagian yang sakit lalu mendoakannya supaya lekas sembuh dan tidak kambuh lagi. Yang kedua, tidak boleh lama-lama. Kenapa? Karena yang sakit harus banyak-banyak istirahat. Dan ketiga, mengajak orang yang sedang sakit untuk bersabar dan bertawakal kepada Allah. Dan yang keempat, menyenangkan hati orang sakit. Contoh, membawakannya hadiah atau membawakannya makanan kesukaannya. Nah, sekarang kita coba yuk mengenal bagaimanakah doa menjenguk orang sakit. Kita pegang bagian sakit, kemudian sambil berdoa. Allahumma alhibil ba'sa rabban nasi Ishfi anta syafi, la shifaa illa shifauka, shifaan la yughadiru saqama. Kegiatan yang kedua adalah penggunaan masker dan etika batuk. Nah, teman-teman sudah lihat belum? Benarkah orang batuk seperti itu? Pasti akan menularkan banyak virus dan kuman pada kita semua. Dan itu tidak boleh. Sebaiknya saat kita batuk, gunakanlah tisu yang bersih. Langkah kedua, kita bisa menggunakan baju lengan atas. Ketiga, kita bisa menggunakan masker. Langkah yang keempat adalah saat tisu dan masker terkena batuk, kecepatan air liur yang telah keluar, maka buanglah di tempat sampah. Dan langkah yang terakhir, jangan lupa untuk mencuci tangan dengan sabun. Oke teman-teman? Hai teman-teman, bagaimana sih cara memakai masker yang benar? Yang pertama, sebelum kita memakai masker, kita harus mencuci tangan, memakai sabun di air mengalir, atau kita bisa menggunakan hand sanitizer. Yang kedua, pakailah masker dengan menutupi hidung sampai dengan dagu. Maka, pakailah masker sesuai dengan ukuran wajah. Yang ketiga, pastikan posisi masker. Yang keempat, tekan bagian hidung hingga membentuk bentuk agar masker lebih rapat ya. 4 langkah cara membuka masker yang benar. Yang pertama, bukalah masker tanpa memegang area wajah atau membukanya langsung pada talinya. Yang kedua, gantilah masker saat masker kotor, rusak, atau basah. Yang ketiga, buanglah masker dengan benar di tempat sampah. Dan yang terakhir, yang keempat, setelah membuang masker, jangan lupa untuk mencuci tangan pada air yang mengalir dan memakai sabun. Sekian dari Bu Guru, terima kasih. Jangan lupa jaga kesehatan, selamat belajar di rumah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.